Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae Yawsanr Miqyaer pov ghaq khavlawr ni, aqdui cawq-aer ngae, khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq yawfjir-euq garkawv mae. Nymq-mr pyeufluf-eu sarkaq-anr hawngae tiqjawr-aq, heulof-aer pyeufluf gar mawrlar-eu mae. Miqzaq yoyaq khof-awr ghawq-eu myaq duidui gar yamawr-eu mae. Sheuqdanq jaq-awr ghawq-eu khof-eu myaq-eu gar yamawr-eu uqtaf, maqsheuq maqlaq ni khardaef mawf-eu lof-aer daef taf jawr taf jawr taf-aer daef-eu tsawrhaq deuq khawf myaqlar luf-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-aer, Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq yawfjir-anr maqnoeqpoeq-a. Yansanr khof jav-eu lof-aer maqcan tae-aer, oermr bar-eu yanr khawf maqjanr, oermr khawf maqbar jaq ni, kharyaef lar-eu lof-aer aqjox-aer yaef nga, aqjox-aer awq nga laer taef-aer pyawq-eu mae. Teulof-aer pyeuf gar-aq, shuif mr bar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae bif-eu dzoeqdzaq smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawfjir-euq dzoeqdzaq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sanqpaq-euq dzoeqdzaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-euq dzoeqdzaq mae. Yawfjir-euq dzoeqdzaq, tsawrhaqzaq huiqlar manrlar duq hawr-eu, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf nyani hawr-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu laeqhmq-eu yawfjir baeduq pyeuf-eu mae. Heulof-aer bipyeuf larni Miqyaer heulof-aer janr-eu mae. Ardanq bae ngae, Miqyaer aqli tiq ghaq-anr taef-aer bae-euq mae. Aerkhawf, aqyawf hawngae, tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga, maqbyawq nga. Aqyawf-anr bi cawba-eu aqyawf-euq cawq argu tiq ghaq-anr parya bae nga siq laer aer-awr, aqbur tiq ghaq-anr par bae-euq mae. Teumirnae, cawq baw-awr jawrdav lef-eu jeq pyeuf-eu mae. Cawq bawbaw-aer jawr nar, muiqdzaeq, byandaeq, byawqdzaeq taef-a. Nuikhanr shirdaeq taef-a. Miqyaer tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur-eu jeqzaq deuq-anr khawf bae-euq mae. Mirtsaq arcuiv cuvdov-awr, jeqzaq arjir mawrkawr taev-awr, tsawrhaqzaq nae bihaw-awr, armyanr bimyanr-eu laer jeqzaq hawr-eu arjir deuq tsawrhaqzaq khoerghaq jawrgar yurghae-awr, tsawrhaqzaq nae tiqjeq sar-ir tiqjeq armyanr myanrnaeq-euq mae. Teumirnae, jeqzaq arjir dawqtawvluf yawqha-euq armyanr yawqha bawlar-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, aqli tiq ghaq-anr taef-aer jeqhuq bae-euq mirnae, aqli teughaq jeqzaq hawr-eu arjir deuq lafkhoer hawngae, aqyawf naeq-aer cawqcawq nya-eu, aqyawf-anr cawba nya-eu cawq maqjawr-a. Miqyaer hawngae cawq maqjawr-eu mirnae, nymr gawq gawq gawq-aer jawrgar yamawr-awr, cawq tiq ghaq maqbae naeq nar-aq, maqghae nya luf-a. Cawq tiq ghaq parya bae nga siq laer aer-awr, aqyawf-anr bi yufkhav byov lef-awr, aqyawf yufkhav luf ngae, aqyawf-euq baerjaev tiqkanq yurdov-euq mae. Baerjaev khoerkanq yurdov-euq markhaeq maqbi danrni, byaghar shaqjir khoer marbyawf maqbi bawni, aqyawf yawoer lof-aer parbi myanqtawf ler-euq mae. Teumirnae, baerjaev yurdov-euq marbyawf maqbaw-a. Baerjaev khoerkanq nae Miqyaer aqli khoerghaq-euq argu aqbur tiq ghaq-anr parbae-awr bae ghaq ngae, narmaer-anr nae shaqbaw-anr bidaef lar-awr, aqli khoerghaq jawrgar sheuqghae naeq-eu mae. Khoerngae, aqli khoerghaq aqbur khoerghaq-anr mawr ngae aer-eu, Arsaq saqlar ngae-aq, ngaq-euq shaqyoeq shaqjir-anr nae dovle-euq ngaq-anr durler-eu tiq ghaq dovle-euq nga. Ngar aqyawf-anr yaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, khaqdzerzaq-euq lafkhoer nae dovle-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, maqsheuq maqlaq ni maqdaef maqjawr taf-aer, yawmuiq-aer sheuq-awr, yawmuiq-aer laq-awr, oermr yawmuiq-aer bardzaq taf-awr, aerkhar maqya ni shawrjaev ni miqzaq yozaq laer pyeuf-awr, yawfjir yawmuiq-aer yateq-euq mae. Yawfjir nymrjir yawmuiq-aer teq-awr, nymrdanq danqdzaq gar Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yaqmiq yaqyo sanrle-awr, yawfjir nymrjir huiqlar manrlar-eu lafkhoer, aqcawq naeq-aer khawf cawqcawq taf-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu paw khawf yalaeq hmq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, sanqpaq-euq dzoeqdzaq tsawrhaqzaq daeftaf jawrtaf nyani, yawdoer yawcawv yawhaiq jeq maqbi mrlarni, maqbi khavghaq ni, bi haw teq bi haw pir-eu laer Miqyaer nae sanqpaq bibaw-awr dzoeqdzaq bimr-eu mae. Tsawrhaq-anr lavsaef-eu tsawrhaq khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq taef-a. Jeqzaq deuq khawf, tsawrhaq-anr kawfsaef lavsaef-eu jeqzaq-aq, aqgeu mawr maqkaq, shigar keuvni jeqzaq khoermawr-anr ngar khaeqnaeq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr bae-eu, aqyawf-euq arghaer saevdzeuf-anr durni baetaq-euq mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq-anr saef-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqyawf aqcawq-anr saef-eu lof-aer aqyawf khawf aqcawq nae saef gar parya daq taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr bi haw teq bi haw pirni baoq bif-awr nae sanqpaq deuq bijawr-eu mae. Uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq, aqyuif aqtsu deuq maqbi jawr nar, meuq maqteq nya, mirkhanq maqteq nya, pu maqtsov nya-eu, Miqyaer siqnya-eu mirnae, baoq biftaq-awr mirkhanq dzoeqdzaq bimr-eu deuq bijawr-eu mae. Lormav yawhuiq 13 yawnyir 1 khawr-eu 8, yawhuiq 13 yawnyir 1 khawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, sanqpaq deuq uvlanr-eu uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer taef-aer uvlanr-eu baoq bifnya mae. Sanqpaq deuq jav-eu baoq-aq, Miqyaer nae bif-awr bijav-euq mae. Khoermirnae, uvlanr-eu sanqpaq-anr muir-eu puiq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae bif-eu jav-eu aryaq-anr lavcoeq-eu tsawrhaq mae. Lavcoeq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, uvlanr luf-eu sanqpaq-anr guvkhar maqya-a. Yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq guvkhar ya mae. Tov-aer mar-iq, uvlanr luf-eu sanqpaq-anr guvkhar maqya-eu tsawrhaq pyeufmawf mir-a lor. Yawhaiq jeq maqmr ni yawmuiq jeq mr-awq. Nawr yawmuiq jeq mr gar aqyawfmaf nawq-anr jaceuq taef-a. Nawr yawmuiq jeq yanya ni Miqyaer aqyawfmaf-anr khaertaq-euq mae. Aerkhawf, nawr yawhaiq jeq mr nar guv-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf micaer safluf-eu teu yawf ngaef-aer safluf-eu maqngeur-a. Yawhaiq kharmr-eu tsawrhaq-anr bidar naeq-eu laer Miqyaer aqyawfmaf-anr khaertaq-euq mae. Khoermirnae, sanqpaq uvlanr-eu lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Darnaeq-eu jeq-anr guv-eu mirnae, jawr-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Nawq-euq siqnya-eu nuima khawf nuisar of ni yawmuiq paq-aer aerkhar maqya ni jawr-awq. Sanqpaq-anr armoq dovnaeq paq-aer ghae-eu lof-aer khawf dovdov-aer yajawr mae. Uvlanr luf-eu sanqpaq deuq Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawfmaf gar khoer-anr aqmyanluf mrluf mae. Aqyawfmaf-anr bif paq-aer dov paq-aer ghae-eu lof-aer bifnaeq dovnaeq-awq. Armoq taf-eu tsawrhaq-anr armoq tafnaeq, kawq taf-eu tsawrhaq deuq-anr kawq tafnaeq-awq. Yawzeu baw paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yawzeu baw. Taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Tiq ghaq tirghaq gaq-eu jirjov maqngeur nar, nawmaf-euq khoertav jirjov tiqjeq-iq taqbi dav-a. Aqjeq mirnae aernar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Kalizaq armur-euq dzoeqdzaq mae. Yawfjir-euq dzoeqdzaq hawr-eu Sanqpaq-anr bif-eu dzoeqdzaq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr byan nya-eu mirnae, Kalizaq armur-anr Kalizaq armur-euq dzoeqdzaq bif-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 18, yawhuiq 16 yawnyir 18 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar ngaq-euq armur khaqlo heu-euq khoertav nae gawr ma. Shir-eu mirkhanq-euq larghov armur heu-anr maqghaqler-a. Aqcawq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer uvler nyani, ngar nawq-anr manqtawf tawqdur bif ma. Mirtsaq khoertav-anr nawmaf maqkhar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a. Mirtsaq khoertav nawmaf khar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 18 khawr-eu 20, yawhuiq 28, yawnyir 18 khawr-eu 20 lafkhoer aer-eu, Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jiv lar-awr aernaeq-eu, Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf-eu mae. Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir-awq. Pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-anr Aqda, Zaqyo khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Teu uqtaf, ngaq nae nawmaf-anr kharbif taq yaf-eu dawq dawqtawvluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni aqmyanluf jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kalizaq armur-anr aqyawf-euq gar bimr ni dzoeqdzaq biftaq-euq mae. Yeqsur Kali aqyawf-euq armur gawr-eu khaqlo khoertav gawrtaq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq Kali nae gawr-euq armur teu mur lafkhoer, tsawrhaqzaq myaqlarni Miqyaer gar yamr mae. Kalizaq yawqghaq navluf yawqha-anr khardar khar of-eu Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq nae yamr mae. Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq lafsawq aqjeq nya laer, yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya mae. Guiqlanq dawqmaeq-eu laq, saqlaq geuf-eu cawba-eu geuf-eu laq laer yawqha siqnya mae. Teumirnae, Kalizaq huiqlar manrlar nyani, tiqghaq khavbaf geuf, tiqghaq khavbaev geuf, tiqghaq khopyaef geuf, tiqghaq khotov geuf laer, tiqghaq tiqjeq dzaq-anr nae tawqtaq-awr dzoeqdzaq yamr-eu mae. Miqyaer nae bif-eu dzoeqdzaq smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gar bimr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae bif-eu dzoeqdzaq yawbae jeq-aq, yawfjir-euq dzoeqdzaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq nae povtser haw-euq yawjeq majeq aerngae, aqdui tsawrhaqzaq heu nuima cawv-awr khanqlanr-eu 43 jeq jav-eu gar, yawfjir nymrjir-anr taf-eu khanqlanr-eu jeq 23 jeq jav-eu mae. Tiqjeq-aq, yawqha-euq miqshawr yoyaq shirghawq-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, miqzaq yoyaq khof-awr ghawq-eu. Smr, tiqpov nav, tiqghaq nav, paqkuv-anr ya ur-eu mirnae, miqzaq yoyaq tiqgar maqya jawr taf-eu. Oe, yawfjir lafkhoer tiqghaq nav shirghawq-eu mirnae, ngaq jeq tiqjeq lavtanq lavnar-awr jawrsar maqdov-aer yashaq-euq mirnae, kof jeq tiqjeq-aq, gar mr gar nae gar maqya mr-aer bi taedov-eu mirnae, siq jeq tiqjeq-aq, oermr bar ghaq-awr tiqkhaeq maqya jawr taf-euq. Yaeq jeq tiqjeq, miqzaq yoyaq tsaqler dzoerler ni laejae-eu, tsawrmawq mawq-ir-awr gar mr-eu maqpar ghaqler-eu mirnae, gar mr gar nae yadov-ir-eu mirnae, heudeuq-aq, yawfjir-anr taf-eu nuima cawv-awr khanqlanr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawfjir-anr lavcoeq lavcawv lar-eu jeq khawf, ghawqmya jeq ghawqmyani parjav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar heulof-aer narhaq mawf mir-a. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawfjir nymrjir maqbaw-aer maqgeuf nya laq. Nyiq jeq tiqjeq, oermr bardzaq-eu jeq garkawv yawhuiq mae laq. Smr jeq tiqjeq, oermr bar-awr maqshir tiqyir sarjax ya yif taq laq. Oeq jeq tiqjeq, miqzaq yoyaq ghawq-eu byaer-eu teu, teunav nav-aer laeq taq laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar aerkhof ma. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq tsawrhaq tiq ghaq taef-aer jawr nar, maqmuiq nga laer arguv maqbaw-eu mirnae, laqkhaq maqcaer-aer nymr gawq gawq nga laer bae-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq-anr naef Saqdaq nuikhanr maqshir-aer muir-eu mae. Aqyawf kharmur kharshuir tawv nya-eu lof-aer mur-awr shuir-awr, tsawrhaqzaq-anr murtawv shuirtawv-eu mirnae, iqnan aqdui yashaq yayanq-awr, yanar yagawr-awr yashir-eu mae. Nymq-mr keuvni yawfjir nymrjir-anr lavcoeq lavcawv, lavghawq lavghaer-awr, bishaq khanq bilanr-eu laer, yawqnan navluf yawqmir navluf laejae duidui luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer-anr maqguv-eu yawfjir khoertav noeqshaq lar paq-aer ghae-eu jeq dawqluf mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr ghoe-eu yawfjir-aq, guiqlanq keuvle-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq deuq nae tsov-euq gar yawf ngaeq mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-eu maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq maqyuf ni lof khawf yawf ngaeq mae. Uqshawq yawnaq-aer tur-awr, uqcif yanrler ngae keuvni yawdaef daefdzaq-eu gharduq mrsaef lef khawf, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-euq tsawrhaq deuq-anr yufkhav luf ngae, aqyawf jaqtuiv dawrtuiv bifnaeq mae laer Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu kavmyaq ghawqmyani jav-eu laqkhaq ya caer taef-a. Aqdir aernar, yaqyo ghawqmya ghaq jawr-eu aqda-aq, yaqyo khoermya ghaq jawr nar, khoermya ghaq Miqyaer gar mr nar, laqkhaq ya caer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmyani yanya-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-awr daef-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Nawq nae mr-eu lof-aer nawr yadzaq daef-awr, nuisar of-eu lafkhoer bawle yaler taef-a. Nawq-euq miqzaq nawq-euq nymr-anr daef-eu arsiq sanr-eu aqgaf bawdm-anr dur-awr, nawq-euq aqli deuq-aq, nawq-euq khawqjeq tiqjawq daef-eu saqloq kawqnyaf-anr dur taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq marmarni khoerlof-aer ghae-eu guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-anr yanr-awq. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-a laer naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqbi gaq ni lavcoeq-eu mae. Shiqshaq jir paw khawf, saflar paw khawf, lavghawq-awr lavcawv-eu laer, yawqnan navluf nan-anr nae naef Saqdaq jawqluf mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr nuima-anr noeqnoeq-aer jawr-awq. Naef Saqdaq nae taqbi shuir ya, taqbi mur ya, taqbi lavcawv, yanr-awr yawqnan navluf yawbeur beur laer jawr-awq. Kuv-eu tsawrhaq zawr mya, tserdov tsawrhaq-euq cuq taef, Miqyaer geuf-eu zawr mya, Miqyaer mirkhanq maqya khav. Aqcawq maeqhu le-awr nawq maeqnan gar nar, nawq ghaq tuq ngaq noeqshaq. Miqyaer tsawrmyanr tir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Miqyaer tsawrmyanr tir-awr, naef sanqpaq zaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caer-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. Saqjaq zif-eu tsawrhaq, maeqnan pawtaq ghof pyawq, laejae hawq maeqhu le-awr, zanr-eu tiqzif dawqni taq-awr, Miqyaer mirkhanq-anr aqdui yadawq nar, arnav laqkhaq za cae. Miqyaer tsawrmyanr tir-awr, Miqyaer nuinoeq maqpov. Miqyaer tsawrmyanr tir-awr, naef sanqpaq zaq pyeuf jir, noeqtmq jeq-aq gar le, laqkhaq caer-aq gar jav. Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv arnav byawr nga. nawq tsawrmawr-eu mirnae. Yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr. Poeq-eu tiqjeq-ir nawq-anr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar shar khawf naeqlaf. Nawmaf gar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzae lar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yama. Ngar nawq-anr cawcaw mawr mirnae. Yawqjeq yawr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof nae